44esimo minuto. 11º minuto del secondo tempo, Teramo 2, Padova 1. 5 minuti di recupero.